ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo aborokigwa goetania chiribu bere ne chimisano banyara koba kobekerwa chiguto maiga yogokora chisemi chiabo gose amagero ye chisemi chiabo Iso y'omoroberio bwa Ajiri, omoroberio onyara koba gokorekana ase egetii kia Gusii Stadium. Gati y'abaraihi abanyara koba goikerana boigo gokora omoyega oyio nomogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati gati y'abarai bande. Ase boigo Arati anyara koba gakoria chiira buna nachia koba gakoenekia buna eserekari yaye yanyarire koba egosegeta na kobwatoka chibesa gochia ase oboteneneri bwe chitibet ase ekerenga Gi'okoenekia buna abana banyare koba kwegendereria ase amasomo ayio. Nonye nabo, nigo omoriki oito Mildred Momanyi agotomanya boigo, nigo aratie ateba ng'a goetera okobwatokwa gwe chibesa gochia ase chisukuru echio chie TVET nigo orachi koba gogokeania omobaro omonene oyio ogendete koba okoenekigwa ase University ya Kisii. Nase entunde eyende kegima, engaki aborokigwa chilifu ibere chimia isano nemo babekerwa egutwa magega y'ogokoora amasomo abo korwa Ajiri Program, omoyega oyio okorekana ase egetii kia Gusii Stadium ase abarai ao ao baikerana bakoragwa nomogavana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati. Ase bono omogavana aenekia buna omoroberi oyo nigo okonyire abange nonya ase okonyora amabaga ye chigasi ase emetandao. 2,600 youths are graduating from the Ajiri Centre having undergone training in ICT, entrepreneurship, financial management and other life skill courses. So far, over 9,200 youths have benefited from the free ICT training since the Ajiri Center was initiated here in Kisii 18 months ago. Ajiri is a program aimed at opening avenues for training and employment opportunities for our youths who are in need of training and employment opportunities. Egati y'abaria baikerana ng'amo na James Kenani, oyio ogokera omorobori oyio, nasarwa chikompiuta na koria eira y'ogochia komenta chikompiuta chinde erio kogendereria omorobori oyio ime y'ecounty ya Kisii. Filled with joy that you are doing that and as I hear it, hakuna mwingine Kenya ambaye anafanya yale unatenda hapa. What I've done is uh, iko na the thing I said I'll give you four computers. Lakini si population iga kuna abana naiga computer chinya chigoisana kera. Inche mente ikomi igoro chibe shared. Omorai bw'abasae ime y'ecounty ya Kisii Dennis Mosoti Nere nigo ateba, Omorobori oyo nigo ogokonya abasae engaki egasi yaborire ime y'ense ya Kenya. Sikia president wetu Mheshimiwa William Ruto anazungumza mambo ya digital and online job. Tunafaa kushikilia, hakuna kazi. Your Excellency, nilikuwa naomba hivi kama Mastercard Ajiri Foundation itamaliza kipindi chake hapa siku za mbeleni, sisi tuone kama tutaongea na Kisii County Assembly tuweke supplementary budget, tusongeze hii kitu mbele, kuwa tunaendelea kufunza hawa wanafunzi wetu, ikuwe ni kitu ina run annually, sitakuwa mzuri. Nonya nabo nigo omogavana atebire, Nachikwenekia buna chiTVET chionsi ime y'ecounty ya Kisii chianyorire chibesa erinde aborokigwa bagenderere namasomo abo erio gokeania omobaro ase University ya Kisii. TVET chiaito chionsi pi narure instructions chionsi pi neba South Mugirango ere gose Bomachoge gose Bogetutu we are making sure nkwabeki tore chibesa ororo ase TVET chiaito to make sure abana bachire ororo basomire the courses which were to be offered at the university here so that we can easen na torarusie riberera rinyinge korwa university. Ase chingaki echio nigo omogavana arwa ogokura ogotindi gochia ase onde bwensi orachie koagacha enyomba etaikeranetie ebirengo bi'oboagachi gochia koimokerigwa egetambokero. Monto onde bwensi okoagacha, naende natebirie omowaziri bw'amaagacho, nyomba ende yonsi ekoagachwa bosonga gose taoni ende yonsi, lazima eikeranie ebirengo bi'oboagachi. Monto karakwe, aye omowaziri na abanto bao bonsi, you know the route you are taking is to jail because we cannot afford. Monto gokwa. Oripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.